So Bobrisky go donate chest to Kirikiri prison. I don't know. Maybe na to show some level of solidarity and also to praise them for their good work, and you know, just to get a soft spot. But I understand that in some system, oh, the prison might write to the court. Okay. To the court recommending, For sure. Yeah. Recommending to the court of the good behavior. Just in case Bobrisky lawyers wan revisit the case. Now, they fit write to court say, ah, we wan revisit this case. Oh. Okay. You understand? So that e be like say all those kind of, no, e get wetin dem dey call am. We wan revisit this case, and then the prison fit write to court say, ah, this woman, this particular prisoner get good behavior. He's always attending any function. He has donated. He's always showing good examples to other prisoners. And maybe by then, the judge might get, the court fit talk say, okay, because of this and this and that, the prison fit recommend make dem reduce his sentence. And maybe by the day dem go court, dem go immediately reduce am. Maybe na the tactics na e wan dey use now. That's why he donate all those rubber chairs. Baba, if Bobby like wey donate canopy, after chair na table and canopy now. If you like, based on maybe dem wan dey do party or maybe the sun too much, you want donate canopy. If you like wey donate canopy, in 6 months go complete. Well, that is, well, it depends on the judge too. Like, if we look am with the way, if we look at the way we think say dem take arrest Bobrisky and why dem arrest Bobrisky, then I go say the 6 months e go do am. But in another way, if that way no concern am, na based on just the money spraying, I believe e go work. We should consider. Say 1 month don dey go. Almost 1 month. But you know, normally, dem say normally, I don't know, maybe that's true. That 6 months is 3 months. Dem say if dem give person 10 years na 5 years be that. So I don't know. Yeah, I don't know whether na all judgment though, but I know most of the judgment na like 3 months. Dem count both day and night. So dem count am, dem no put am 24 hours, dem count it 12 hours. Yes, 12 hours. That 6 months is 3 months. Yes, that 6 months is 3 months. Because we don hear something like that, but I don't know how true. Yeah, e be like that. Okay. But then I no understand. I know say e get some people wey dem sentence to 1,000 years. That one, life imprisonment be that now. After dem say life imprisonment plus 1,000 years. You mean say, you know, if dem give person 200 years, e go come out. You mean say that one, ó ti lọ, you don go. That means if he, as I go take, somebody need to educate us on that matter, that sentence. 1,000 years. 1,000 years. But na you dey see fine education with that one. Me, I don't know. If dem give person 120 years, e don go. Talk less of 1,000. And if e don go, where the body dey go? Why? So why the court go sentence person go 1,000 years when dem know say no go live reach 7? Maybe now only wetin we dey all need, only wetin we need that education, but maybe na government get the dead body. You know, normally, and dem go hold am till 1,000 years. No, e mean say wetin family forget am. You know, normally if e police, maybe law enforcement kill kidnapper, police, thief, anybody like that. You know, na government get the dead body. You know, dem no dey give the family. So na something like that. I believe so. I'm not sure, but I think so. I think it's different. Because when you say 1,000 years, oh boy, what do you want again? You don finish now. That's to say there is no, even though you go court, dem say make dem reduce your sentence. To 500. To 500. I see the same thing. You see there, and maybe just in case, maybe God wan bless you with long life like Methuselah. It's not possible. Baba. But you see there, and just in case, dem call you, come kpai, dem come born you again. You, like you don't see that one. Dem be say dem go arrest where dem for born. If dem give you one, if ordinary 150 years, e mean say, man, you don go. E get some people like that o. One thing, I get this belief say, if person wey don kpai before, wey don commit something before, Dem sentence am go 1,000 years. Let me like 200 years ago. Come, you surprise that person. If dem born am again, you still do something. Make dem still sentence am again. As you say, orosho na orosho, e dey follow am. Wetin dey your blood don dey your blood. So e dey like that. E get some people wey say, no how you give them money reach, na that your small one wey you keep for table, na dem wan thief. Okay, check this video now of this girl. Make dey spray money for river. This one dey also as money abuse now. This one na sacrifice this one dey do now. But why? Must they go through that river? You know that this guy na TC or na TJ. That guy wey survive for Junior Pope. You know that guy, based on wetin he talk o, I no dey there. He do sacrifice o. He pour Fanta. Based on say, he say he go meet him godmother before he go for the shooting. Him godmother say wey he go say everywhere dey, but wey just do this and this. Now he pour Fanta, he share 5,000 to the children wey dey close to the water. Then he pour the remaining 5,000 inside water, which I believe maybe na something like that, this something they do. He pour the remaining 5,000 inside water. See, I beg, see, you know, Tupac talk am say they always get money for war, but they don't get money for the poor. They always get money to do sacrifices, to throw away for inside water, make e go waste. But if one of their guy for outside there beg them money, they no go give the person. But all the same, na their own belief. But you know, na their belief. But you know say if based on that guy now wey survive this thing, wey do Fanta and water, spraying of water inside water, money inside water. You know say if you call that guy, ask am say, "Ah, God save you, why you no die? Why you no drunk? Why you no drink water kpai?" He go say, "Ah, if he say he no do wetin." So now, you know, that's why I say everybody get what they believe in. Well, and he believes in that thing save am. Well, no wahala. Let's talk about Toyin Abraham and Funke Akindele on their massive beef. You know say they are one of the biggest producers and stars in Nigeria, female entertainment, the female part o. Yeah. And they are both doing really, really, really great when it comes to producing. But you know, as Nigerians, anything make we dey do, dey get competition. Automatically, we just become rivals. Yeah. Automatically, we don dey beef each other. Well, according to Toyin Abraham, she said, "If you guys knew the fierce competition to be numbered one in these days in the Yoruba industry, I don't know if that still exists. The fierce competition creates gaps, enmity, and many professional gossip. The number of case of fight in the industry then was he said, she said before the social media era. Dear Nollywood people, let me chip this in. Stop tearing the industry down with your gossip. You have caused a lot of damage with he said, she said. Let me go back to my story. In those days of the Yoruba film industry, Funke Akindele was like number one after the likes of Auntie Buke and Auntie Fatai. I was the next in line. The competition was much, and with many gossip in between, we became competitors and personal non grata. She moved on to the English industry. I became number one before moving on too. A word of advice to young actors of today. No one will be number one forever. Yeah. It doesn't mean you fall down the picking order. It might just be that you moved on to bigger things. You don't own the industry. The industry is bigger than you. In the English industry, Auntie Funke and I continue the rivalry, sort of. It's pitted our fans against each other. We are two competitive, vigorous women. We love to win, and sometimes in that process, we splash dirt and mud. But with time, age, and more wisdom, I have realized we can compete without being negative." Wow. So it was like a call of truce with Funke. Yeah. Funke now just write, "Toyin baby, all the best there." I love that. You know, dem don mature be that now. But people dey reason am say this Funke Akindele reply, I just reply, oh, men no be like say, you know women. You know women We know, matter. But on a very Me, I just reply. Me no be like say I no reply. Say, "Toyin baby, all the best there." For Toyin to even come out, because you know you get some beef wey you get with your friend. You know, dem beef am for years or your colleague for years, but you get where you go go reach, you say, "Wait, wetin be all this beef dey for myself?" You check front, check back, no, you know, you didn't need them. You no get started. You no get start, you no get. So for Toyin to drop her pride and, like, because, like, wetin she, like, open up the wetin cause the issue, and wetin cause the issue no even get reason. Na just be say I wan be number one, you wan be number one. You dey sell wetin I dey sell. You know, I know when you sell pass me, you know how I sell pass you. That's just it. So for her to even bring herself, I don't know, it's not, let me forget age, it's not about age now. For her to bring herself out to apologize or to explain herself, I give her turn up for that, she tried. And for Funke Akindele, na Funke, yeah, Jennifer now, yeah. For her to reply, "Toyin baby, all the best." E no bad now. E no bad. E reach her mind o, e no reach her mind o. The other one don do wetin God say make she do. So e just dey say me and you get one or two beef. Ah, my bro, how far, no vex for wetin happen o. You know say no vex. You come say me say, "Oh, no wahala." You know say no vex. You say No, I know, I know, no. Competition. Yes, I know. You just explain yourself now. Say no need for this fight. No need for this quarrel. That's why I just put am in kind of beef. Say me and you get beef now. Come abroad, no need for this up and down wey me and you dey go now. You come say, "Ah, look at my no wahala." To me o, you like, I don tell you wetin me I wan tell you. You don hear wetin I talk. So everything dey your hand. You no mean say if I see you tomorrow, we ah, Adam Sika far now. You no mean say the competition no go start. No, I still dey do my business, dey do your business, but you be say go try to that hatred, that kind of do or die affair no go dey. You sell your own, I sell my own. By the time one person come dey sell, the other one no dey sell at all. You know me, we no fit sell the same thing. One person must sell pass one. Brother, e no dey always be like that o. One person must sell pass one. E no dey always be like that o. Bros, if me and you Even though the reason why we go even be friends because we dey sell on average now, we still dey well. By the time one person come dey sell, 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 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, the other one dey down. You know wetin she talk? He say nobody be number one forever. So, my bro, no, but based on wetin she talk, man, she try. I give her turn up. Okay, guys, that's from local man. Thank you for pointing that out. Yeah. Well, guys, I think we're gonna end this video now. Thank you very much for watching. It's your boy, Get Them Slim. Catch you next time. Peace.